Oh, kardom don marli, non neli kedo ke hedi, ladak Taralangso, Karbi Jutang Aklam mane ladak abang ke hedi, pining ingdeng 52 kechok, Karbi Riso Nimso Rong Aje, Thangthang achiklo niphai 15 pen 19 an, lapen non neli kedo abang ke hedi, ladak la exhibition pen ladak athak do mati hedi, laso tower do. Labang ke kedamtang aningkan abang ke laso tower abang avelang, labang ke Jio Tower lo, lapen laso adung het hedi la museum ta do yo, lapu klan tha. Oh, labang ke museum lo, labang ke tangte pin lang. Puvoiphit tame laso athai adung hedi jo. Labang nangtum theklonglo, labang ke ilitum hedi, labangso alam pen pupo, English alam pen pupo, labang ke jail lo. Jail ilitum Karbi alam pen pupo, labang ke phatek. Phatek mane hedi lason lo, ilitum ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut komane jongsi hedi kangri kangkrang pen mas kachebuhong ta ho. Kopi pine lahai aphan luplong ta hedi alangtum ladak abang si bengpo yo. Ladak si bengpo, jo pangthang bengpo, anke adap abang luphlotpo ason jat lo. Lasi hedi, ajo abang ke ingsampik lang, puvoiphit tame nangtum hedi kangsam klem to hedi, lasi nangtum kevang cheri tu, nanglang cheri tu nangtum. Lasi hedi, arloso pen pu tame nangri chekroi chomchom chomchom anke nangtum klemri lapen aron datang pen hedi kelang nangji asai anke ilitum lang tekang nangpo lapu jat lo. Lasi hedi ladak chobong chori avepin nangpo. Kalite lahai along nai beng ho. Angsong tangchem paka paka don marli ho nangtum lang oi dei. Lasi chere noi nangtum ta dei. Karbi Riso Nimso Rong Aje ilitum along hedi lasi lang-un paka paka ning, ilitum pindeng sumpot lahai pen nangchingthang paka paka pen le ladak vang oi langdun noi lapen helo vingving pen hedi pining abang ke areng kelok mane, ilitum hedi, India pen kaprek kaprek a-country pen hedi nangkelangdun atum dopikji lasi halahai atum aphan nangtum hedi, mohor chenep noi mohor chibirti aphan hedi. Pu abang ke arloso tame bengpo, hapu abang ke pinso tame bengpo. Ladak abang ke sob aphan kali hedi puvoiphit tame ladak chobong chori mane ladak aron ri pen nangkelangdun atum lahai atum aphansi ladak abang kapanong lo yo. Nangtum jongsi ladak do ingtungte pulote hedi langdun vet jat vet noi. Anke ladak hedi, anke laso adung abang ke labang ke Jio Tower lo. Labang ke kedamtang aningkan ningkan 2025 aningkan ke labang avelang. Lapen pining pen abangsi labang kedo lo yo. Laso Jio Tower abang ke. Anke ladak do yo, la museum hedi, la tangte pin lang, non ladak langdam nang. Angsong pen neli paklang dampo. Chalo. Kevangji aningkan ningkan 2027 aningkan abangsi ladak abang patang thaipo, ladak abang kelang. Pipine lahai ahormu lahai dopo hedi. Anke halaso ahut abang ke kejoi athai ta bisi dochetpo. Amat pining pen abang ke lahai along ta pangthai pangthai-et lo hedi. Pangthai pangthai-et lo. Ta ladak angsong pen langdam nang kopi pisi do ma kopi pen tong kevang. Kedam kevang tovar ta kedo ne ladak. Pining ke cheprekpik don marli. Bo ahai. Ihin ta thumela dam ta lason dak thak, enthun ta dam son dak thak, wai hem ta design na yo. Kopu dong ne jo. Jo apir. Pupu pen le dam ta yo, design isi na jo hem ta kethe su si arlo hedi. Kopi pi tong ladak kedo ne de. Kedo ne non abang ke tangte pin lang mati di. Mo tanglo pulote kelang meme meme ahormu ladak ta vanpo anke ilitum theklongpo hedi. Anke pu along an ta hedi. Oh, lapu pen ta vangme yo. Oh, lapu pen ta vangme lahai along abang hedi. Hala abang ke jambile thon lo mati di. Anke la arum along abang ta hem thengsong pini lahai kemla japla lo. Kedo kesang athai ladak ta pathik ibon jo. La na arkok le japlet lo ke. Jo. Arum dopik don marli ladak ke. Pu along an ta do jo. Hem hedi. Ingsam dop yo arlo ke hedi domepik an. Kedo me suse yo. Ladak abang ke hedi. Mo kevangji aningkan ningkan 2027 aningkan pen abang ke hedi ladak abang ta tang thaipo. La arpong hai abang plaster lap jat lap lo. Yo. Lapu pen le dam ta hedi angkep dopik. Ladak abang ke museum lo, Taralangso museum hedi. Jo, angsong kedang dang he. Prekpikpik an jo. Anke lapu langdam na. Hoi. Kalang lo, lift lo. Anke pu langdam na. Hai lo hedi jo, arkok lep jat lep lo ladak ta. La non la Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut ke hedi ladak ta nangkedo kesang athai tong alangtum pen chongpo ne mate koson ne. Hedi lahai abang ke pangthir lep jat lep lo, arkok lep lep lo yo. Nohok pen le dam ta hedi don marli mane chiplo lo. Ahem hedi prekpik an jo. Angkep sai de. Mo ladak jongsi tang thailo pulo hedi, ladak abang ke ihin dampo kachiri nangpo thailo yo. Anke pu langdam thu nang de, pu ho. Angsong hedi, angsong ta langdam nang, siri ardu nang de. Oh, pu pen abang ke. Oh, pu pensi vangpo yo, lapu abang ke adon ri le hedi, nangkelo cheng a-gate lo, a-gate mate pu adon ri lo. Anke lapu angsong dam nang ho. Angsong pipi si kedo ma. Oh, angsong ko-ansi ingtui ma hedi. Yo, lahai chek lahai hedi, angsong abang ke chek tut-et jat-et lo puvoiphit tame angsong thalai le la. Jo. Oh, ba. Oh, lahai along abangke chorlap yatlap le jo. Oh, oh. Oh, athai abangke. Jo, athai abangke hedi rak et jat et lo, la abangke lift ilitum hedi ha room pen mane angsong nangkarlu kesun lahai atovar lo ladak abangke jo. Anke jo lapu abang ta hedi rot lahai ke lim lap yatlap lo jo, mane athak abang chor chela. Jo chor chipin la. Jo. Anke la abangke Nothengpi lo mati di. Nothengpi lo, anke hala abangke Jambili athon lo jo. La support ke lar thu nangpo bon lo amatsi. Barla hotel ason ma hedi, laso apply abang hedi mane chethar lap jo lang lahai ke phu apot he. Jo, break o an athai hedi. Lang me-o. Ke pu lang dam na. Jo, ahem prek pikpik an normally. Jo, lahai ke. Ladak ta tanglo plong hedi, lang mepikji. Anke hapu abangke. Jo ho. Ho la abangke helipad lo. Helipad mate hala angsong kangjar hedi helicopter dak kapasun athai lo dak abangke. Anke la hapu abangke artist camp, artist camp mane ilitum la havar pen kevang atum hedi ladak ke kedo kesang abahar lo ladak abang hedi. Ke pu lang dam nang hedi. Anke athai thepik mate masi arting sir lo net neli ta. Anke jo. Dak abangke. Jo ho. Lahelo jo ho normally. Jo lahai ne pamona paklang athai lo. Labang hedi phatek lo, labang ke kebeng athai lo, dei, monit aphan hedi, la monit atum choklem chodam chokche, chobhong chori lahai kedo atum aphan ke, ladak lo kebeng pu jo ho. Tala marikling, marikling po, adap si lupin po, chopangthang po, chopangthang ko-an ma kangsam ma ladak lo ido nangpo. Anke la adung ke, la tower le jo. Jo, Jio tower. Non abangke laso hem pen hedi, netum along kaprek athai nangpaklang dam thupo dei, non kedampo. Lang meme meme athai hedi nangpaklang dam thupo. Along kaprek kaprek athai hedi. Labangke pamuhet neli nangpaklang, labangke museum lo. Labangke hedi. Labangke jo ladak abangke Jambili athon, ladak abangke ilitum Karbi hem hum pho do, hemtun pho do hedi. Ilitum Karbi kur pho hemtun lo ladak abangke. Anke laso adung arai along hedi, lahai abangke ilitum Karbi hem thengsong, lahai along abangke kedamtang aningkan abang neli theklongle ason mate done ave ne chindet hedi, sa ne ning avedet lo. Lapen pining aningkan abangke lahai along abang ta hedi, mane hem thengsong dolap lo jo. Abangke hem thengsong lo, anke halapu abang ta hem thengsong do jo, isi hini jo ho. Anke lahai along hedi arlo abangke ajat ta vanvepin lang mane non pen jongsi arlo pi pini lahai nangbilap lo plong de adhok atum abangke ponlap di thai mene mati di. Anke lahai along ke jo ilitum abangke ilitum Karbi atum hemtun lo, hem thengsong, phelang lahai si di paka paka lo jo. Anke arum abangke jo ho. Anke laso adung do jo. Anke pudom ta lang dam nang ho. Oh, lahai along ta jo. Lahai abangke nangtum theklongji, ladak la thik Jambili athon adung along ye, theklong dam marli. Lahai along abangke kesang athai mepik lo jo arlo he, labangke marikling le hedi. Jo. Klong halahai si di, pru paka paka lo. Anke angsong ta rap dolo jo. Jo. Sedo marli, ladak abang oi, ilitum hedi, ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje along, Thangthang achiklo niphai 15 pen 19 an. Lapen pining abangke hedi, lalo niphai 17 arni abang hedi, ladak abangke ilitum la kopilo, ilitum Assam Minister Himanta Biswa Sarma alangli vangji, ladak pilo, Chetranala aphi along, ladak kopilo ho, irrigation park adung hedi ladak field do, laso field along vangji, laso field along vangji athe ke alangli abang hedi. La ilitum along la CM triple A pu do, CM triple A 2.0 hedi, latum aphan la cheque keronji laso arni abang, 17 arni abangke. Cheque ta keronpo lapen Diphu along hedi flyover ta laso arni si ingpupo, flyover lo, cancer hospital lo, anke ladak la Birla along DC office akimi lo, lahai abangke hedi 17 arni abang si ingpulappo. Lasi 17 arni abangke hedi, penang anam muluk doji, lapen pek chek-i laso arni abangke. Lasi nanglitum ta laso arni hedi nangchetongdun aphan sob aphan ta choningri lo, bor-i noi. Ilitum Karbi Pindeng Sumpot nangchingthang paka paka noi. Neli ta dak si dopo, chetong nang dam marli sob aphan ta dei ho. Yo. Oh, non ladak lang dam nang dei ho. Laso athai abangke ilitum Karbi kur pho ahemtun. Mane ladak abangke Jambili athon pho do, ka Jambili athon pho bikok hedi, Karbi kurpho ahemtun ta pho dokoksi, Jambili athon ta pho bikoklo. Lapen non ladak langdam nang. Lahai abangke light side abangke hedi domarli, ining oi mimi langdam longte ilitum Karbi Anglong, ilitum ladak Karbi Riso Nimso Jutang Aklam along hedi, lahai ke kapahingno abangke ining rengno pik jo, mane theklong lok anta hedi. Jo. Sob pahingno lap jo, theng lap jo, lahai abangke bang yok ta hedi, lahai abang ason abangke klemkledet nangji. Ilitum hedi ladak kedo-an ahormu abangke pado nang, kala kave ta kave ahormu si ilitum ladak kapado thu nangpo. Lasi kedotang ahormu abang hedi, bang eri chepahingno ne pin pen bang yok ta emethang athai, emethang Karbi pen, emethang Jutang Aklam along ke, kedo-an ahormu abangke papado nang pu matha pensi hedi, lahai abangke pahingno nangnelo. Amethang ke hingno ne mati lahai ahormu ke hedi. Komat netum si kevang pensi hedi lahai ke kapahingno nolo. Jo. Pahingno lor lor ke lahai ke jo. Jo, theng lap titi jo. Lason hedi, lason theklonglo pulote, ha konat ne pen ke non ke ilitum ladak ke kelang mimi ason dopiklo, ladak ilitum Taralangso along ke Karbi People Hills Taralangso along abangke hedi lang mimi dopiklo lapen dak abangke helo vingving atum ta tangte lang atum dopik, lahalatum along abangke hedi lahai a video klangrokpo, klangrokpo ne alangtum ta than nangkokpo, mane ladak ke jo monit atum hedi ari hingno pikpik jo, mane chelang vangve yat vangve lahai anta pahingno laplap pu, laso a message abang hedi alanglitum ta mane thanpon nangkokpo video along hedi. Pilon lo ikan ke. Happy ha? Nangtum na na lo hem ke bong osomar atum? Pi ha? 5 Mile. Oh, kalang ma. To, hala konat lo ma ikon lo upload ji ke to puta page amen punoi to. Page amen punoi. Chethan therang nelo. Oh, neli ke, neli nang share pidun po ho. To punoi to page amen punoi to. Alanglitum abangke YouTube along aphan ma mate Instagram along aphan nangtum? Instagram. Instagram. Pu alangli nimarlitum abang hedi he 5 Mile pen pu jo, amat alangtum abang ladak hemtun alongsi do jo, ladak kapu abangke labang Jambili athon lo mati di, alanglitum abang Instagram along aphansi jo, mane mohor nangchinep jo. Komat abang lo, komat ikon along lo upload ji ke? Koson lo ikon amen e putha? Pi ha? To tang follow po, tang follow po ta punoi. I'm not perfect. Jambili athon dak mai kangtui sose la non la nangli lup long hedi, ladak light side pipine lahai vek thipji. Non ta pine light side lahai do hedi, light side ajo lo pulote lahai current atur pipine lahai dopo. Anke non alanglitum mene la isi hini keklem ning akam an hedi, lahai ke rong pipine lahai vit thu nanglang mati. Non alanglitum hedi rong song lahai vit lapo, lahai chek lahai van-et jat-et le jo, kedang aphan hedi. Ke jo. Labangke ahem hedi ladak tok-et ning polo jo. Non ke latum tak tongtedet si hedi. Ini ke humpho dole humpho vetemi Karbi atum ahemtun ke humpho mati di. Humpho ke kimi kimrang-et lo. Vetemi lason along hedi, lason along pini tarlok ning polo labangke lijang, tungjang, ijang, hanjang, kronjang, jo lason hedi dak toklap ning polo alanglitum he. Lasi tomar ilitum hedi kedamtang aningkan ningkan 2025 aningkan abangke ilitum ladak KYF along hedi, ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje along la mane ladak last ajo ne pini hedi suluk sodak do. Ilitum lason abang hedi klemkledet ning, atum abang matha titi. Emethang athai le pupo hedi, abisi cheplang pet titi lason hedi klem nangne. Lasi ladak hedi konat ne tourist kevang atum ta do-oi, lasi tourist kevang atum aphan hedi chingkidun pameka noi. Alanglitum jongsi nang arjulo pulote hedi chethan pameka noi. Alanglitum ta ilitum dak amohor ta kepon kangtung lo, alanglitum a-vlog song tame hedi. Lason thakthak lo lasi. Tourist atum jongsi hedi nangtum aphan camera nangton pu tame pisi nangkarju ma chethan paka paka noi lalo. Ilitum kedamtang mane kedamtang aningkan so thakthak si hedi. Aphrang phrang tame hedi konat na helo vingving pen hedi ladak tourist atum kevang atum dopikpik mati di. Lasi tourist atum kevang an tame hedi nangtum chethan paka paka noi, chingkidun paka paka noi, mohor nangtum aphan nangnep ponpo lalo. Non nelitum ta hedi mane Hornbill Festival along kedundun mane ilitum Karbi Anglong aphan kapaklang kangtungtung lason jalo hedi. Lalo alanglitum ta hedi ladak konat na pen hedi ladak KYF ahut ke ladak pilo tourist atum kevang, vlogger lahai atum kevang atum dopikji. Lasi alangtum aphan chingkidun chethan pameka noi. Lalo. Ke ladak a-room abangke la bithai le jo. Jo. Ladak abangke pipine lahai mir, pipine lahai ke-e nangpo thai lo. Alanglitum non e pu hedi. Lahai abangke ilitum Karbi hemtun lo. Ya. Lasi hedi don marli, pining aningkan abangke cheprek pikji, cheprek pik athe ke hedi ladak hedi, hor tame ilitum hedi kachodang tribal atum kachodang la pipine la kachodang pensi hedi lahai tame hor tame jorlongji. Lapen bojar along hedi, bojar along halahai abong non phek titi ahor la wine shop along kedo ahor abong lahai abang hedi ladak abangke pajorlongle pining abangke. Ako ilitum hedi Karbi atum tribal atum ladak kopima ilitum la festival abangke Karbi festival ke puke ilitum tribal atum kopima ma kachoselam lahai si ilitum paklang ning mati. Bang helu vingving atum tame hedi ladak vanglo pulote nanglangdunlo pulote, o tribal Karbi atum a-festival mate Karbi atum ke lason le jo, lahai le jo pu hedi, halatum ta pachini pon nang pi arlo. Lasi kedamtang aningkan ason kali pining abangke hedi cheprek pik an, chelar pik an, pacheprek dak anlo. Pining abangke ilitum tribal atum along, Karbi atum along pipi si kenangsot sot ma hedi halahai si paklang chotpo. Kaprek kaprek ke hedi ladak pining abangke avarsai pi ponpe. Dak abangke hambi kapathu aklam lo jo. Non ladak langdam nang hambi kapathu aklam hedi. Ilitum ke hedi la aphrang phrang hedi la rong alom ta hedi hambi khela pikpik. Lapen laso hambi ke hedi lake ingnam ayo si kelonglo, rikang athe. Hambi hedi. Ladak lo kapathuthu thai ke jo. Lapu pen lo, anke ladak alanglitum hedi, ladak ahem selampo la moida tame alanglitum hedi lapu rikchen rikchenpo ahem hedi. Ahem rikchen rikchenpo anke lapu abangke kelangdunji atum do pulote hedi, lapu abangke langdun me le jo. Jo. Lahai abang hedi, lahai lo abangke hambi pathu thai lo. Hapu pen nanglangdun me le jo. Dak kache hambi pathu chepate thai lo jo, don marli jo. Anke ladak abangke judge atum lahai kedo thai lo. Lahai kani thai lo abangke angsong hedi phelang si di, phelang di paka paka lo, hem bonglong hedi. Mepik an thai. Chaho angsong hem bonglong saide lo. Anke la room lo abang hedi, lahai lo abangke kani thai le jo. Ingmepik ke don marli, domepik athai. Anke lapu ke la inglong abin mat hedi, inglong abin abang pan phang-ok o-e, ladak abangke asapso ingsamdop muchot ho. Oh. Lasi mo sorni ta hedi la pining abangke hambi pathu ta nangtum aphan paklang ponpo. Oh, non ako neli kedo thu abang hedi ladak abang si dolo ho, ladak Samsung Sing Ingti ahongjai along abang si dolo. Ladak abangke hala phuling lang mane la kangrong atum alun kelun lun athai lo ladak abangke, mane raje ta chepate ta laso athai along lo. Alangtum hedi non keklem kedam loklok jo. Nanglelo don marli, nanglelo anke lapu abangke bang thai ajat et lo, lapu abangke nanglang nathu lo hedi. Dak lo raje chepate athai lapen band atum konat ne pen ke hedi ke bang atum ladak si lunpo. Phuling lang atum hedi. Abangke pu adung alom ta hedi. Lahai kapangthai loklok lo. Yo, lahai ketheng, plai ketheng loklok lo jo lapu ta. Ladak kopi tong pabon ni hedi. Banner lo ma dak tari ho. Oh. Banner lahai si tarpo di. Oh. Ha, lahai along ta saklap po bo jo. Ladak akam an ke nanglitum lo ma klem nangtum banghini. Oh, nangtum mena asor ne di? Taralangso man bo. Oh, aningkanvang ta la, laso chetai lamai nangtum si klem unbom ma? Oh. Alanglitum pangthai bomlo jo. La machine pen bap pan bomlo. Jo. Machine humni humni lo. Kaisi pangthai lot masi. Mama si bang nangtum ke? Lale arat chari pen hala hum boche. Kalang ma? Oh, kalang di. Chelo ahe dia lo. Oh, kaphere lo. Ya, kompik lang yo, lahai pulang nanai juyan hedi, kompikpik an lang.